Bonjour les amis. In this video, we're going to learn about sounds and foods that sound make. So, quel est ce bruit? What is that sound? Paul écoute. Paul is listening. Il entend un bruit. Crac, crac. Quel est ce bruit? Quand je mange une banane, est-ce que je fais ce bruit? Mais non! Ce n'est pas une banane. Paul entend encore le bruit. Crac, crac. Quel est ce bruit? Quand je mange une orange, est-ce que je fais ce bruit? Mais non, ce n'est pas une orange qui fait ce bruit. Voilà encore ce bruit. Crac, crac. Ah! Paul voit ce qui fait crac, crac. C'est une arachide. L'arachide fait crac, crac quand Suzanne la casse avec ses mains. L'arachide fait aussi crac, crac quand Paul la croque avec ses dents.